Hujan turun lagi malam ini, mengetuk pelan atap rumah panggungku. Setiap tetesnya seperti waktu yang berjalan cepat di hati, tapi lambat di rindu. Aku duduk di teras ini, di antara angin laut yang membawa bau asin dan kenangan yang menolak dia. Seandainya kau tahu betapa sulit bisa berbicara. Penantian itu seperti siput yang merayap di atas pasir basah. Perlahan, terengah, tapi tak pernah berhenti. Setiap langkahnya meninggalkan jejak, tapi ombak datang menghapus semua tanpa sisa. Aku menatap laut malam ini, seolah di ujung sana ada langkahmu yang sedang pulang. Tapi laut hanya bernapas, dan aku tetap di sini menunggu. Aku mengelus perutku perlahan. Di dalamnya ada kehidupan yang menunggu cahaya. Denyut kecil itu menendang lembut, seolah mengerti rindu. Sabar ya nak, ayahmu sedang mencari. Hujan selalu membuatku ingin bicara dengan Tuhan, karena hanya Dia yang bisa mendengar rindu tanpa suara. Gerimis belum juga reda,
seperti hatinya yang masih basah oleh rindu. Di bawah cahaya bulan yang bergetar pelan, ia berbisik kepadaku, seolah sang bayi bisa mendengar. Nah, ayahmu sedang berjalan pulang. Mungkin terhalang ombak, tapi doa ibu akan menunggunya. Jemari mengusap lembut kain daster yang basah di lutut. Dingin menembus, tapi di dalam tubuhnya ada kehidupan yang hangat. Matanya memandang jauh ke langit, mencari tanda sekecil apapun bahwa seseorang di seberang sana sedang memikirkan diri. Setiap tetes hujan yang jatuh ke tanah seolah menulis satu kalimat doa. Ia tak bersuara, hanya bibirnya yang bergerak. Ya Tuhan, kuatkan aku agar rindu tak jadi air mata, agar waktu tak terasa terlalu lama. Angin laut berhembus pelan, membawa kabar samar dari kejauhan. Dalam gerimis malam, ibu itu tersenyum liar, percaya meski tak melihat bahwa setiap doa akan menemukan jalannya. Dulu, di teras ini, wanita dan lelaki sering memandangi laut yang sama, mendengarkan ombak seperti doa yang tak pernah selesai. Setiap tetes hujan seolah mengingatkan mereka pada nama yang tak sempat diucap. Laut selalu menyimpan sesuatu, bukan hanya garam dan bui, tapi juga kenangan yang tak ingin pulang. Di sanalah setiap riak memantulkan masa lalu yang pelan-pelan tenggelam dalam kabut malam. Suara angin menyusup dari celah titik kayu, menyentuh pipinya.
anak itu masih diam, menatap jauh ke arah Nusa Kambangan, seakan menunggu jawaban dari seorang yang tak akan kembali. Lampu minyak bergoyang perlahan. Cahayanya menarik di matanya yang setengah basah. Di perutnya, kehidupan kecil berdenyut pelan, seperti ombak yang belajar menyapa pantai untuk pertama kali. Hati itu menghela nafas panjang dan berat, seolah setiap tarikan udara adalah akan yang meluap. Sementara hujan terus berbicara di luar sana, menceritakan rahasia malam yang hanya bisa didengar hati. Dan laut itu tetap di sana, tenang, meski membawa sejuta cerita yang tak pernah hidup. Sampai suatu hari, ketika pagi datang tak meragu, kenangan ini menemukan rumahnya sendiri di antara ombak, doa, dan cahaya yang tak padam. Ya Allah, jagalah dia di jalan yang jauh. Di setiap hembus angin laut, aku kirimkan namanya dalam dia. Di setiap tetes hujan yang jatuh, ada rindu yang laut tanpa suara. Aku tak meminta waktu berbalik, hanya harapan waktu berhenti sejenak saat denyut kecil di rahim menyebut nama ayahnya yang jauh. Malam ini panjang, tapi aku tak sendiri. Ada doa yang menemaniku duduk di teras ini. Mengalir perlahan, seperti aliran air di tanah yang basah. Jika laut memisahkan langkah kami, maka doa adalah jembatan yang tak pernah tenggelam. Aku percaya
yang ombak membawa pesan tentang ular, tentang cinta yang tak hilang. Ya Rabbi, bila engkau berkenan, sampaikanlah rinduku denganmu, seperti angin malam yang menyentuh wajahnya di kala perantauan. Anak ini adalah doa yang menjelma kehidupan. Biarlah setiap denyutnya mengajarkan sabar, dan setiap napasnya menjadi pujian atas rahmat. Malam ini begitu tenang, hanya doa yang tersisa mengalir di antara rintik dan cahaya. Semoga esok ketika fajar datang, ia tiba dan semua rindu kembali menjadi nyata. Di antara sunyi yang panjang, ada satu bayangan yang datang tanpa mengetuk. Ia tidak membawa suara, tidak juga membawa nama, hanya rasa yang pernah tinggal lama di hatiku. Terkadang yang paling sulit dari rindu bukan jaraknya, tapi kehadirannya yang muncul tiba-tiba di saat kita mulai belajar melupakan. Aku berdiri memandang gelap malam, dan di balik cahaya lampu yang temaram, aku melihatnya, bayangan itu. Tapi terasa sangat dekat. Seakan waktu membuka pintu dan membiarkan kenangan berjalan masuk tanpa permisi ke ruang yang sudah utama ulang dengan susah payah. Bayangan itu tidak melakukan, justru menenangkan, karena ia mengingatkan bahwa dulu aku pernah begitu hidup ketika memikirkan seseorang. Namun bersamaan dengan hangatnya, datang pula nyeri lembut yang tidak ingin kuakui. Nyeri akan sesuatu yang tak bisa
kembali, tapi juga tak bisa pergi. Malam seperti ini selalu membuka pintu bagi bayangan. Mereka datang dari celah-celah waktu, dari percakapan yang berbohong, dari janji yang tidak selesai, dari doa yang pernah aku panjatkan diam-diam. Terkadang aku bertanya dalam hati, apakah rindu juga mempunyai jalan? Atau ia hanya mengembara, mengucapkan bijaksana di setiap malam yang panjang? Aku tidak mengusir bayangan ini, tidak juga meminta yang tidak. Aku hanya membiarkannya lewat seperti angin yang membawa aroma pasangan. Sebab memang begitu cara kenangan bekerja. Ia datang bukan untuk mengingatkan kembali, tapi untuk mengingatkan bahwa aku pernah seperti itu, mencinta. Malam kembali merapat seperti selimut dingin yang menenangkan. Di teras kecil itu, wanita hamil itu memeluk kedua tangannya sendiri, seakan ingin menjaga sesuatu yang rapuh namun kuat dalam dirinya. Rindunya pelan-pelan tumbuh seperti ombak kecil yang tak henti kembali ke pantai, tidak terburu, tapi pasti. Ia menatap langit yang masih menyimpan sisa hujan. Bintang-bintang samar bersembunyi di balik kabut tipis. Makin jauh, ia tahu seseorang yang ia rindukan sedang menatap langit yang sama. Langit yang membawa pesan-pesan diam yang hanya bisa dibaca hati yang menunggu. Ya Allah, kembalikan ia dalam keadaan selamat. Bisiknya begitu lembut hingga menyatu dengan angin malam. Doa itu mengalir, melewati detak jam tua di dinding, melewati rintik air yang menetes dari ujung atap, melewati batas-batas yang tak tampak, menuju seseorang yang ia yakini sedang berjuang di kejauhan.
Rindunya mulai berubah bentuk. Bukan lagi sekedar penantian, melainkan cahaya kecil yang menyala dari dalam dadanya sendiri. Cahaya yang menjaga agar harapan tidak mati. Dalam diam, ia merasakan langkah-langkah masa depan. Perlahan, tenang, dan hangat. Angin malam membawa aroma tanah basah, menghadirkan kenangan yang dulu pernah mereka lalui bersama. Kawah berdiri di bawah lampu keras, janji-janji sederhana yang tak pernah dicatat, dan rindu yang tak pernah benar-benar hilang. Semua hadir seperti tamu yang pulang setelah lama pergi. Ia mengusap perutnya, merasakan getar lembut dari kehidupan yang sedang ia jaga. Anakku, doamu juga ikut malam ini, gumamnya dengan suara yang hampir pecah. Dalam gelap, ia membayangkan wajah seseorang yang ia cintai. Memeluk rindu itu erat-erat, seakan jika terlepas ia akan hancur. Malam semakin larut, tapi hatinya justru semakin tenang. Doanya seolah berjalan sendiri, mendekati pintu-pintu langit yang tak terlihat. Ia tak tahu apakah seseorang itu mendengar, tapi ia yakin Allah mendengar segalanya, bahkan rindu yang tidak ia ucapkan. Dan ketika ia menutup mata, ia merasa rindu itu pulang. Bukan dalam wujud tubuh, tapi melalui ketenangan yang meresap pelan dalam jiwanya. Seakan ada tangan yang menepuk lembut pundaknya. Aku di sini,